Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 18 Desanm. Bonswar. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lotorite konsernen pe fer sir ki tou lakour ki'n ganny afekte avek sa leksplozyon kot CCCL e linondasyon dan Nor Mahé i resevwar sa 25 000 roupi ki pou ede soulaz lafanmir de sito posib. Manm Lasanble Nasyonal pour Cascade i dir ki mazorite fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL pe ganny e pou ganny asiste e lotorite konsernen pe fer le neseser pour soulaz zot sitiasyon. Move tan ek problenm desarz lo lans Beau Vallon pe okazyonn linondasyon ki pe afekte loperasyon bann pti biznes lo sa lans. Touzour dan nouvel, Lucelle Labiche e Mukesh e Laura Valabhji in perdi zot ka devan Lakour Dapel. Antretan, dan ka Alexander Gayes, Lakour Dapel in ranvers enn bann santans kont li. Partisipan Losean Endyen dan domenn proteksyon e konservasyon lanvironnman e park natirel i zwenn dan en sesyon pour partaz leksperyans. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ansanm avek Lazans Proteksyon Sosyal in dir ki zot pe travay ansanm pour fer sir ki tou fanmir i ganny sa 25 000 roupi ki Prezidan Larepiblik ti promet zot o pli vit ki posib. Sa i bann fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon CCCL le 27 Desanm e gro lapli e lavalas ki ti arive tar dan lannwit le 6 Desanm e granmaten le 7 dan Nor. Sa i bann dimoun Petit Paris, Cascade, ensi ki bann dimoun rezyon Nor. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, in dir ki sa larzan pa sorti dan fon dezas 7 Desanm, i dir ki se lazans ki pe fer sa bann peyman. Nou responsabilite konman Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, se pour anmas lenformasyon e organiz bann files pour sak lakour e apre sa bann files i ganny remet avek Lazans Proteksyon Sosyal pour fasilit peyman. Nou pe compile tou bann lenformasyon pour fer sir ki napa duplication, nou pe liaise avek bann sant ki ti ouver lo rezyon Nor, sa i Beau Vallon, Cascade, apre bann files i ganny prepare par Sekretarya Minister Gouvernman Lokal, e sa i ganny remet avek ASP pour fer sir ki tou dimoun i kapab ganny zot alokasyon ki'n ganny prononse. Pour ki peyman i kapab ganny fer o pli vit posib, sa bann endividi bezwen annan bann lenformasyon konkret ek bann detay ki zot donn nou. Bann lenformasyon ki nou pou bezwen avek bann lakaz, i pou avek head of household, plizoumwen, i pou kart idantite, kantite dimoun ki ti pe reste dan sa lakaz, kont labank, e nou pe demann kont labank akoz sa i ava fer sir ki peyman i ganny fer atraver labank, me non pa dan lanmen, pour rezon plis kontrol e accountability ki ava fer sir ki ava napa okenn labi as much as possible. Se Finans ki pe deside, e deza nou kote ASP i pe tous dan nou bidze ki nou pe peye. Antretan nou osi nou pe travay avek Finans, napa nanryen pour fer okenn kont. Ziska prezan, nou pa ankor ganny dir nanryen lo sa. Nou osi tou nou annan nou cross check ki nou pou fer. Sa i konman file i vini, nou get bann lenformasyon ki dan sa file, sa bann NIN ki ladan, bann detay labank ki ladan, e sa nou osi match avek sa database, master file actually, ki zot in avoy nou konman soft copy. E deza, konman nou'n fini konmanse, bann ki nou'n deza vwar, nou'n deza pe fer retournen kot local government pour gete, so i montre ou ki deza sa verifikasyon i vreman strikt, ki pour nou fer sir ki zis en lakour ki ganny peye, e osi i annan bann lezot kontrol ki nou pe mete andan ki pour fer sir pour pick up si en dimoun in deza ganny peye e in pas par en lot fason pour fer lapey. So nou annan bann verifikasyon enternelman entern ki nou pe fer pour nou kapab pick up sa bann kalite duplication. Ler en dimoun in fini ganny verifye e in ganny aprouve pour peyman, tou son detay i la, nou annan tou son lenformasyon ki nou bezwen, i al lo en lalis peyman ki pou al kot lenstitisyon finans ki pou fer sa bann peyman. E la pour sa peyman ganny fer, e nou bezwen ekspekte ki pa pou otou deswit, akoz ozordi ki nou konmans sa bann travay, e baze lo sa bann gro zefor ki local government i bezwen fer pour prepar sa, e parey zot konnen, i annan telman dimoun ki bezwen ganny peye. So, nou'n deza konmanse e nou pou fer li o pli vit posib pour tou dimoun ki pou lo sa lalis ganny zot peyman 25,000 roupi par lakaz, i arive o pli vit posib. E sa i kapab pran nou 1 a 2 semenn pour fer tou sa dimoun. E osi nou bezwen pran kont ki pe al dan labank, i annan tou sa bann lezot bout, lot lenstitisyon ki zwe dan sa rol. Me ASP o pli vit posib pou release tou sa bann peyman pour lezot lenstitisyon pran zot bout pour konplete. Manm Lasanble Nasyonal pour Cascade, Philippe Monthy, i dir mazorite fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL pe ganny e pou ganny asiste e lotorite konserne pe fer le neseser pour soulaz zot sitiasyon. Msye Monthy in reasir tou zabitan Cascade ki'n ganny afekte ki gouvernman pou asiste zot avek en sonm 25,000 roupi peyman par lakour e osi reparasyon e refer lakaz bann dimoun ziska en sonm 1 milyon roupi. I demann tou zabitan pour ini e solider avek kanmarad. Lotorite distrik Cascade i dir serten bann fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm pe ganny asiste e MNA Cascade, Philippe Monthy, pe demann tou dimoun pour annan en pe pasyans akoz gouvernman in asir son sipor pour repar e refer bann lakaz ki'n ganny andomaze avek sa leksplozyon. Nou annan anviron en santenn zabitan ki'n kapab retourn kot zot, ki ti dan bann shelter. I still reste nou anviron en 200, 250, 200 e kek zabitan ki pou probableman dan bann zour ki vini zot a retourn kot zot. Me selman kontrakter i lo teren dan tou bann housing estate, pe fer sir ki travay i avanse pour ki maksimonm zabitan i kapab retourn kot zot dan en dele letan ase rapid. Me selman mon pou bezwen fer kler ki pour le moman, akoz mon annan plizyer dimoun pe call mwan, dan bann lakour prive, pa dan bann blok flat PMC. Travay pour le moman i pe konsantre for lo sa bann blok flat PMC. E as soon as possible ki travay i fini, bann kontrakter pe move lo bann lakaz prive pour vin repare, akoz annan dimoun kekfwa i war nanryen pankor arive pour le moman. Zot krwar zot pe ganny les lo zot menm pour zot repar zot lakaz. Me non, gouvernman in angaze pour repar tou lakaz ki'n andomaze e byento kontrakter pou konmans pas kot bann lakour prive pour konmans reparasyon. Kantite lakour ki zot in vizite, e eski zot satisfe avek lafason ki keksoz pe ale an se moman? Mon pa'n ganny sans pas kot tou lakour ziska prezan, ler ou pe rann kont 300 e kek lakaz in ganny andomaze. I pa fasil pour kouver tou lakour, me selman i annan en lazans kekpar ki'n pase. I annan enn de lakour ant ki pe claim pa'n ganny vizit, sa nou pe take up. Mwan menm, mwan mon'n vizit kat, senk ek Planning avan yer. Ofiramezir ki nou ganny bann call ki dimoun i dir mon pankor ganny okenn vizit, nou pe tackle li. So, ziska prezan nou satisfe, napa personn ki kapab dir in bezwen lasistans, i pa'n gannyen. Napa personn ki kapab dir in bezwen en pe manze, i pa'n gannyen. Kot lekol nou'n ouver en center pandan sa premye 3, 4 zour, nou'n donn dimoun manze o maksimonm posib ki nou kapab. Prela maksimonm ki nou'n kapab donnen, nou'n donnen. So, nou'n fer nou mye, e ziska prezan, ler ou pe get feedback plizyer dimoun, mon kapab dir nou satisfe fas a en tel sitiasyon ki mannyer nou'n deal avek. Msye Monthy i koz lo led ki gouvernman pe al donn bann fanmir ki'n ganny afekte. Dan press conference, Prezidan in fer kler ki gouvernman i angaze pour rekonstri lakaz bann zabitan ki'n ganny afekte. Me selman gouvernman i met en ceiling 1 milyon. So, zot in mazinen pour dir, avek zot kalkilasyon ki zot in fer, 1 milyon pou sifizan pour zot rann en dimoun son lakaz trwa lasanm ki'n ganny andomaze. So, napa okenn loan ladan, dimoun i bezwen reste trankil, pa panik, pa konfize. Napa okenn loan ki'n ganny mansyonnen, me sa i en lasistans ki gouvernman pe vin fer, pe angaz son lekor pour donn zabitan pour repar zot lakaz. So, napa okenn personn ki pou ganny kit deryer, akoz nou'n met en ceiling 1 milyon pour asiste dimoun, e ki ler ou pe get sa ceiling, mon mazinen mazorite dimoun i pou tonm anba la, so zot pou ganny kouver. Si lasirans ou domaz i ariv 1.5, kekfwa lasirans i a kouver ou 1.2, gouvernman i pou bezwen come in, meet halfway pour asiste osi. Serten dimoun in byen akey lasistans ki gouvernman pe donnen pour repar oubyen rekonstriksyon zot lakaz. Mon krwar i en bon deal, en bon deal. Move, mon apresye kantite. Zot fer sa akoz mon krwar zot pe ganny en bon pe larzan, pe anmase. Me selman ler pou konmanse. Mon lakaz mon anvi aranze, mon ganny depresyon lakaz. Mon pe ganny en pe ed avek Planning in pas kot mwan, SIA in pas kot mwan Sanmdi, Apre, bann dimoun Arab in pas kot mwan. Apre, mon pe ganny an kontak avek Msye Monti. Pour le moman, according to SIA, avek lezot organization planning, mon lakaz i high risk, in fail en bon pe partou, mon pa pou kapab reste ladan. Alor, zot in dir mwan, pour le moman, mon pa pou kapab reste dan mon lakour. Mon pe reste kot en manm fanmir, for the time being, avek mon de zanfan. Me selman, mon ti a kontan ki gouvernman ti kapab ed mwan pli vit posib pour mon kapab ganny en landrwa pour mon kapab reste ek mon zanfan. E avek sa led 1 milyon roupi ki gouvernman pe come in, it would be a great benefit to reconstruct my home, for me to get another home, pour mon kapab reste avek mon zanfan. E petet, ki leta lespri ou bann zanfan la? For the time being, manrmay i traumatize en kantite. En kantite, e pli vit ki nou ganny lasistans pour nou kapab ganny en landrwa pour nou kapab move la, it will be a great help for us. Konsernan sa 25 000 roupi ki gouvernman pe al donn bann lakour ki'n ganny afekte, Msye Monti i demann tou dimoun pour zer byen zot larzan e pa fer depans initil. Sa larzan in donn zot pour rod zot bann keksoz esansyel ki'n ganny andomaze. OK? Kekfwa i pa pou ase, kekfwa i ava annan lakour, fridge in ganny barge, cooker in ganny barge, preski tou keksoz in ganny barge. I annan pou dir sa larzan pa pou ase. Me selman Prezidan in fer kler osi ki nou'n ganny donasyon serten kantite cooker, serten kantite fridge, ki sa osi pou ganny distribye. So sa osi ava ede redwir en pe lo sa 25 000. E sa 25 000 zot a kapab servi rod serten keksoz esansyel. Donk mwan, mon mesaz ki mon pou dir zot se, servi sa larzan byen, OK, servi li byen, rod keksoz ki pou benefisye zot. Pa akoz la nou dan letan Nwel, kekfwa nou pou al servi larzan pour nou al diverti kontan, ki apre nou vin met en presyon lo lotorite distrik oubyen lo gouvernman pour vin demann serten lezot keksoz. So, mon pli, mon lapel avek tou fanmir, se servi sa larzan o maksimonm posib byen. Movetan ki pe persiste, sirtou dan rezyon nor, ek problenm desarz kot lans Beau Vallon, pe afekte loperasyon bann pti biznis lo sa lans. Sa i akoz gro lapli ek problenm desarz pe okazyonn linondasyon lo sa lans, sirtou dan sa bout obor lotel Savoy kot regatta i abitye fer. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, i okouran sa sitiasyon e dir ki zot pe travay avek lezot antite pour rod en solisyon pour sa bann problenm. Bann pti biznis ki vann lo lans Beau Vallon i en lot group dimoun ki'n ganny afekte avek sa movetan ki ti frap rezyon Nor Mahé le 6 Desanm. E avek gro lapli ki'n kontinyen tonbe dan bann zour ki'n swiv, sa morso lans Beau Vallon obor lotel Savoy kot regatta i fer ti inonde. Dapre Thelma Labiche, ki enn parmi sa plizyer dimoun ki son biznis in ganny afekte, i dir ki se pa selman gro lapli ki'n okazyonn sa delo monte, me i osi annan problenm desarz. Nou'n perdi mostly trwa kar nou keksoz akoz sa delo ki ti, sa delo lapli, ti annan lezot delo sewage osi ki ti'n vin avek. Prezan nou'n vini, nou'n konmans tire. Par kont, in pran nou 4 zour pour nou tire depi Zedi, Vandredi, depi Vandredi, Sanmdi, Dimans. I premye fwa ki delo i antre anndan pour gat nou bann keksoz. Akoz avan sa, ler nou ti anba latant. Latant, sak fwa lapli tonbe, i annan de ler nou perdi en pe keksoz, me selman la, ler nou'n met kros, i premye fwa ki arive sa sitiasyon. Nou'n ganny zis ESA ki'n vin get nou, akoz nou kontra i avek ESA. Me par kont, lotorite distrik, zot pa'n zanmen pase. Me selman mon'n ganny kontak ek Onorab Vandredi pour en lot sitiasyon ki ti deza annan la lo sa sit. Joseph Estral i en lot propriyeter biznis ki'n ganny afekte avek sa delo monte. Msye Estral i dir ki lotorite in fer en rigol pour esey rezoud sa sitiasyon. Me menm sa, i pa pe fer gran diferans. Sa semenn lapli retonm ankor. E i remont ankor, sanmenm sa ki bann la in fer rigol ki la. Konmsi i pa zoli, kliyan ou bezwen fermen. Si lapli tousel ek delo, i pa en problenm. De sa koson ki desann la ki en problenm pour nou. Dimoun i pas ladan, ou menm ou pas ladan, dimoun pa pou le vin kot ou, napa biznis. Akoz de semenn nou napa biznis la. Zis nou sey vini, sey lager, lager, napa travay la. Lo kote SA, son sef egzekitif, Liza Lautoy, i dir ki bann zofisye SA in fer serten vizit pour ganny konpran defi ki sa bann operater biznes pe fer fas avek. Nou'n al kot ladministrasyon distrik, nou'n al met en konplent konmkwa pour dir i annan labou la, pour gete si distrik i kapab asiste. Me selman an term kiosk li menm li, i en pti pe difisil pour nou kapab donn lasistans akoz sa bann dimoun zot kiosk i pour zot, i zot propriyete personnel. Me selman nou ki nou pe dir zot la, parey nou pe dir zot avek gro lapli, evite pour zot met zot bann komodite ater. Le problenm se ki nou pa kapab assess domaz, akoz nou pa konnen kwa kantite keksoz ki annan dan zot kiosk avan, e kwa ki zot pe dir nou, zot in andomaze, kwa ki'n andomaze. Akoz zot ki zot pe dir nou, letan gro lapli in vini, delo in monte, zot in vini, zot in anmas zot bann item, zot in al avek. So, se pour sa rezon ki ankor la, letan zot in telefonnen, zot in dir pour dir zot pa ankor vwar personn, nou'n retournen pour nou demann zot kwa egzakteman lasistans ki zot pe rode. Me selman nou ankor diskisyon avek zot pour vwar vreman kwa ki'n andomaze, ki mannyer, ki bann konsey ki nou kapab donn zot, kwa ki zot kapab fer. E vi ki pei in antre dan sezon lapli, sa bann operater biznes pe demann bann lotorite konsernen pour fer serten travay pour ede amelyor sitiasyon lo sa lans. SBC in kontakte PUC pour fer komanter lo sa sitiasyon desarz. PUC in fer konnen ki SBC in kontakte zot, me zot pa ankor fer okenn komanter. Pandan dernyen sesyon Lakour Dapel, Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, in anonse ki sa Lakour in arive ekout tou bann ka ki ti'n akimile e menm laplipar bann ka ki'n fayle sa lannen. En total 167 ka in ekoute sa lannen e i reste zis 27 ka ki sa Lakour in anvoy pour lannen prosenn. Ziz Fernando in osi donn detay serten sanzman ki pou annan dan travay sa Lakour ki lye direkteman avek sanzman dan Lalwa Lakour Dapel e Lalwa Zidisyer. The rules of the Court of Appeal of Seychelles were first published in 1978 and thereafter in 2005. The Court of Appeal of Seychelles Rules 2023 have now been published, namely on the 13th of November 2023, and shall come into operation on the 14th of January next year. The 2005 rules have been repealed and superseded by the Court of Appeal of Seychelles Rules 2023. However, proceedings already commenced under the 2005 rules shall continue thereunder, save insofar in respect of any act to be done after the 14th of January 2024. It shall be the 2023 rules that shall apply in relation to such proceedings. The Judiciary Act was amended in 2022 by changing the method of payment for non-resident justices of appeal that was introduced by the 2013 amendment, and we have now gone back to the method of payment that existed prior to the 2013 amendment. Under the 2022 amendment, we now can have a pool of qualified, experienced and respected judges from different jurisdictions who we could draw from to assist us in the enhancing of our jurisprudence, and also in instances where the resident justices are unable to hear cases for personal reasons or on grounds of refusal. Dan plizyer ka ki Lakour Dapel in rann zizman ozordi, koup Valabhji, Laura e Mukesh in perdi zot ka. Lakour Dapel in ranvers en santans dan ka kont Alexander Gayes e Lakour in mentenir santans lavi prizon kont Lucille Labiche pour lofans mert. Parmi bann ka ki Lakour Dapel in rann zizman ozordi, i annan Lucille Labiche ki'n perdi son apel kont zizman lavi prizon e 18 an prizon ki ti'n gannyen dan ka mert Shirley-Chin Ernesta. Lavi prizon i santans mandatwar pour lofans mert e i ti osi kondann 18 an prizon pour konplo pour komet mert. Laplikasyon Labiche sete ki sa santans pour li in an tro e ki in osi annan serten lerer dan lafason ki son ka ti'n pase an kour. Sete Ziz Mathilda Twomey ki ti lir son zizman an dizan ki laprev bann koroborasyon dan sa ka i kler ki Lucille Labiche ti annefe responsab pour lanmor Shirley-Chin, kot i ti'n menm planifye sa ansanm avek en lot dimoun. Pour sa koup Valabhji, Laura e Mukesh, in annan de ka ki konsern zot ki Lakour Dapel in rann zizman ladan. Premye, sete Komisyon Anti-Koripsyon e CCS ki'n anmenn sa ka devan Lakour Dapel. Lakour Siprem ti'n donn en zizman ki Komisyon Anti-Koripsyon napa drwa sezi ouswa met restriksyon lo client's account Laura Valabhji. Sa i en kont ki bann avoka i servi pour fer bann tranzaksyon larzan avek zot kliyan. Lakour Dapel in la ranvers sa desizyon Lakour Siprenm e dir ki Komisyon Antikoripsyon i annan tou drwa pour sezi sa kont si i annan lanket lo lafason ki larzan lo sa kont pe ganny servi. Dezyenm ka se sa koup menm ki ti'n fayle an relasyon avek en demann pour ki en ka ki zot annan devan Lakour Siprenm i met en poz an atandan en zizman dan en lot ka devan Lakour Dapel. Lakour Dapel in dir ki lefe ki sa ka devan Lakour Siprenm in fini ekoute li menm, alor napa gran nesesite pour en rapel. In osi annan ka ki Alexander Guise ti'n fayle. An Zanvye sa lannen, Guise ti kondann 6 an prizon ek en lanmann 100 000 roupi pour posesyon kanabis avek lentansyon pour trafike. I ti osi kondann 5 an prizon pour lofans kiltivasyon e le de santans sipoze mars ansanm. Dan sa enn ka, Lakour Dapel in ranvers sa santans 6 an prizon pour lofans posesyon kanabis avek lentansyon pour trafike. An dizan ki menm si lalwa i dir ki lotorite i kapab balans probabilite ki annan trafik drog lo lakantite drog ki'n sezi, prosekisyon i toudmenm bezwen prouve par lao okenn dout rezonnab ki sa i leka. Ladesizyon Lakour Dapel i ki Guise i bezwen pey en lanmann 30 000 roupi avan 30 zour, ouswa i pou fer 1 an prizon pour lofans posesyon kanabis selman. E Lakour Dapel in mentenir desizyon Lakour Siprenm pour sa santans 5 an prizon pour kiltivasyon. Guise pou alor fer 5 an prizon dan plas 6 an. Nou kontinyen avek nouvel. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, ek son bann partner in prezant progre serten proze ki zot pe fer lo swen e ledikasyon petite enfance. Sa bann proze i tonm anba Plan D'aksyon Nasyonal IECD pour lannen 2023 a 2024. Sa ti dan en latelye organize resaman pour diskit lo bann sikse, defi, osi sizesyon lo kontinyasyon ek lenplimantasyon sa bann proze. Minister Ledikasyon, Minister Lasante, Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir ti parmi bann partner IECD ki ti prezan pour sa latelye. Sa i avek bi vin ansanm e vwar bann progre e osi diferan proze ki zot in fer pandan sa premye lannen Plan D'aksyon IECD lo swen e ledikasyon petite enfance. Sa plan d'aksyon pou al pour en peryod 2 an. Nou annan 17 proze. E la nou dan, konman nou dan mi semen, nou bezwen gete ki progre nou'n fer lo sa 17 proze. E nou preske 60% sa bann National Action Plan in ganny kouver, ki i reste ankor 1 an dan sa 40% pour nou kouver li. Ziska ozordi, depi komansman ziska la, i resours imen, kapital imen, pour dimoun aktyelman fer sa. Akoz si ou realize sa bann dimoun ki pe fer sa, deza zot dan en full-time employment. Deza zot pe travay dan en minister e zot annan responsabilite, ki zot PS, ki zot en teknisyen, et cetera. E sa i en travay an plis. Alors, human capital i en gran problenm. Epi finansman. Parey nou vwar sa proze ki mon krwar i vreman commendable, parey nou dir, pour ke nou pe ed bann teenage mothers dan bann landrwa parey Roche Caiman avek Perseverance, kot zot vre challenge se finansman. E erezman, zot in ganny sponsor parey Seybrew pour fer li, me zot pa konnen pour lannen prosenn. Lo kote sekter ledikasyon, Direkter Zeneral pour Petite Enfance e Ledikasyon Primer, Cyril Pillay, i dir ki sekter ledikasyon i annan de proze. Parmi en proze pour promouvwar lo medya sosyal laprantisaz emosyonnel dan petite enfance. Nou, nou rasyonnel, nou pe dir Minister Ledikasyon, wi, i byen nou teach literacy, i byen nou teach numeracy, be nou bezwen osi teach bann zanfan social emotional learning. E zanfan i bezwen aprann ki mannyer pour, par egzanp, mon donn en legzanp, ler mon'n koz lo framework, ki mannyer pour regulate, ki mannyer zot interact ek kanmarad, ki mannyer zot fer zot bann refleksyon. E tousala i enportan. E bann keksoz ki bann teachers i bezwen teach bann zanfan a en nivo tre, tre, parey nou dir, at early childhood, akoz ler zanfan i grandi avek sa bann bon fason fer, ek bann, parey nou dir, bon savoir vivre, savoir faire, i ed zot pour fer bokou pli byen dan zot letid. E feedback ki nou'n gannyen i tre enpresyonan, akoz bann teachers pe realize ki be mon bezwen teach kindness, mon bezwen teach self-awareness, mon bezwen teach empathy. I pa en keksoz ki zis i ariv koumsa. Zis parey mon teach literacy, mon montre zanfan lir, i parey osi ki ler mon pe teach zanfan how to be kind to each other, bann sitiasyon, ki mannyer zot reflesir. Alor nou war pour share sa ozordi, in tre enteresan. Kaptenn Savy i dir, apre sa latelye, zot kapab la vwar e idantifye problenm e rod fason pour fer sir ki zot pran serten aksyon pour kapab ganny bon rezilta. Mon louvraz e mon lekip pour nou lobby avek bann lotorite pour fer sir ki sa bann sekter i ganny siporte. E, me an menm tan, nou, nou bezwen accountable pour montre rezilta. E mon krwar deza nou war rezilta, par egzanp, nou war dan bann lekol, lo numeracy ek literacy pe improve akoz nou pe pran serten aksyon lo la. Akoz ou bezwen identify, fer en plan, pran aksyon, measure, review. E se sa ki nou pe fer. Reprezantan sorti dan plizyer pei Les Losean Endyen in zwenn isi pour diskit e aprann plis lo proteksyon e konservasyon biodiversite dan zot pei respektif. Sa sesyon 4 zour ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Partisipan dan sa rankont ti enkli reprezantan pei Les Losean Endyen, tel ki Komor, Rodrig, Madagaskar e reprezantan nasyonal, rezyonal, pardon, Lafrans. So, SPGA i form par YO Compass avek WIOMPAN, de lasosyasyon ki anmenn ansanm bann pei Losean Endyen, with regards pour proteksyon lanvironnman e bann landrwa proteze. So, dan anba sa parasol, WIOMPAN ansanm avek Varuna, Réserve Naturelle de France, nou'n zwenn ansanm en partenarya ansanm avek Nature Seychelles as well, ki nou'n kapab met an plas sa training ozordi pour bann zofisye ki travay dan bann marine protected areas atraver Losean Endyen. So, lenportans sa i pour nou donn plis kapasite, konfidans nou bann staff, nou bann travayer, pour zot kapab zer bann landrwa proteze, an term konservasyon, bann aktivite, enforcement, bann keksoz koumsa, letan i vin lo konservasyon lanvironnman. Ok, vi ki nou en pei ki nou en sanpyon lanvironnman, mon kapab dir, plis ki nou devlop nou kapasite nou bann staff, nou donn zot plis keksoz, plis leksperyans, nou ekspoz zot plis, i donn nou plis loportinite pour nou kapab fer pli byen when it comes to management ek enforcement dan nou bann landrwa. So nou ekspekte bann retonbe ki plis nou kapab zer lanvironnman pli byen, nou kapab manage bann lespes pli byen. So sa i en pti pe ki nou anvizaze gannyen through our training. La ki Nwel pe aprose, i en letan ki dimoun i ekspekte pas avek fanmir ek zanmi dan lakour, me pour sa bann pasyan kot lopital Sesel e bann dan lospis, pour zot sa i pou diferan. Me avek donasyon sorti dan diferan lakonpannyen tel ki Exness, zot in fer sa moman festif enn spesyal pour sa bann pasyan kot zot pou resevwar en pti kado. Exness i en lakonpannyen ki fer tranzaksyon virtyel ki ganny servi pour peyman servis ouswa lenvestisman. Dokter Danny Louange in dir ki zot vreman apresye bann zes parey e ki sa pou anmenn en gran soulazman pour bann pasyan ki pa pe pas sa moman festivite avek zot fanmir. Alor nou'n swazir bann items dan sa basket pour kapab uplift zot, pour kapab i vin part of sa holistic approach ki nou fer dan lopital. Konmkwa ki zot pa zot tousel, kominote li osi i pe kontribye pour zot gerizon, pour zot recovery, dan zot soufrans, dan zot maladi, kominote i la. Mon krwar lo par bann pasyan, nou'n remersye Exness, nou apresye sa gesture, nou apresye ki kominote in vin apros nou, in demann nou ki zot kapab ofer, e i montre ki kominote, pa zis kominote at large, me bann sekter prive, bann lakonpannyen ki'n fer byen pandan lannen oubyen ki'n nabou met en saving akote pour ed dimoun ki an bezwen. E nou apresye lo behalf of sa bann pasyan, nou apresye ki zot in swazir pour donn en keksoz pour uplift spirit sa bann dimoun ki pou dan lopital pandan sa letan festive season. Exness is not just a global multi-asset broker, it is a beacon that combines the power of technology with unwavering ethics to create a market that benefits traders worldwide. Our commitment to providing a seamless trading experience is not just a business strategy, it is a reflection of our core values, and it has garnered us a loyal client base that spans the globe as well. However, our responsibilities extend beyond the trading floor, and Exness believes in giving back to the community in which we operate, and our corporate and social responsibility initiatives stand testament to this commitment. Lofis Prezidan in anons lapwentman nouvo board Lazans Swen Lasante, son chairman i Cyril Bonnelame, e bann lezot manm board i Dokter Danny Louange, Dokter Jadav Chandrasekhar, Marilyn Lucas, Profeser Frank Sullivan, Dokter Cynthia Norshi, pardon, Mark Changlam, Katrina Motti, Aisha Moll, Véronique Brutus e Callum Bandara. Lapwentman bann manm board in pran lefe depi le 15 Desanm e i pou en peryod 3 an. Prezidan Wavel Ramkalawan, lo lapar gouvernman ek pep Seselwa, in anvoy mesaz kondoleans pour nouvo Emir Koweït, Sheikh Meshal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah, swivan lanmor son frer ki ti Emir Koweït, Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jaber Al Sabah, le 16 sa mwan. Prezidan Ramkalawan in dir dan son mesaz ki sa ansyen dirizan Koweït ti pour son pep, reprezant linite ek stabilite e i ti angaze anver byennet son pep e isi Sesel i pou ganny rekonnet pour ranforsi relasyon ek lyen lanmitye ant le de pei. Dan en lot mesaz, Prezidan Ramkalawan in felisit nouvo Emir Koweït apre ki in pran sa pozisyon. I dir ki sa i reprezant en kontinite e en langazman ver vizyon son frer ki ti Emir avan. Prezidan in dir ki i annan konfyans ki anba gidans nouvo Lemir, pep e Leta Koweït pou kontinyen prospere e vin en lalimyer lape pour sa rezyon ek larestan lemonn. E parey Henry Court ti dir yer swar, parti ozordi ziska lannen prosenn, nouvel sports pou pas dan bilten nouvel 8 er. E zisteman, i annan progranm Baby Gym ki ganny organize, NSC ti fer son pli gro sesyon pour sa lannen yer, kot la sa progranm i ede dan devlopman bann zanfan. Sa sesyon Baby Gym i dernyen pour sa lannen, kot la anviron en senkantenn zanfan akonpannyen par zot paran ti prezan pour partisipe. Pour bann zanfan devlop byen e reste an bonn sante, fodre ki zot aktiv. Tousala i konmans dan lakour. Dernyen sesyon Baby Gym pour sa lannen ti konmanse ver 9 er edmi yer kot dojo Roche Caiman. Tou ti konmans avek en demonstrasyon an servi serso par bann zanfan ki fer bann sesyon Baby Gym avek Miss Magdaleon regilyerman. Apre sa, ti annan plizyer legzersis lo mat, kot la bann zanfan ti pe partisip aktivman. Bann paran zot dir ki zot war sa aktivite i vreman enportan dan devlopman en zanfan, e zot osi dir ki lenportans zot war pour en paran pas letan ek son zanfan. Mon war sa aktivite i vreman gou, vreman enteresan. I en aktivite ki vreman nou remersye tou bann dimoun ki'n met sa lanmen ansanm pour fer sa zour arive. I en letan ki ou war get bann paran, nou osi nou pe pas en pti letan avek bann zanfan, bann zanfan osi pe byen enjoy zot lekor. Ou konman en paran, fer sir ou pe pas letan ek ou zanfan. Parey mwan, mon'n vin avek mon pti fi ozordi la, e mon'n pas en bon moman avek li. E ou konman en paran, i enportan sa, pour pran letan avek ou zanfan, pas letan avek ou zanfan, montre ou zanfan ou enterese osi avek sa ki pe arive dan son lavi. Alright? So, konman en paran, mon war li, ou bezwen fer li. Mon war li tre byen pour bann zenn, bann manrmay ki dan daycare sirtou, akoz mwan mon pti fi i annan 3 an, i pe al lakres lannen prosenn. E son daycare in toultan met devan paran ki annan aktivite baby gym en fwa tou le semenn. Prezan tou le Lendi avek sanmenm sa bann ansenyan, nou fer bann diferan aktivite, legzersis, e en pti pe bel osi. So mon krwar i ed li konmsi fer son legzersis tou le semenn. I bon, parey kordinasyon, balans, annan disiplin, ekoute, ler in ler ou trou, ler ou espere, sportsmanship, konmsi ler i tonbe ou ede oubyen ou esper ou trou, konmsi mon krwar i annan bann bon prensip lavi, sirtou ler zot sitan tipti koumsa, pour zot aprann. Apre en pe konpetitiv osi, i build sa dan zot osi. Bann paran osi ti ganny sans fer bann aktivite parey bann zanfan. Magda Leon, ki kordinater Baby Gym, i dir i vreman satisfe avek lakantite partisipasyon ki zot in gannyen. Partisipasyon i ase bon, me parey ou war, i annan ankor en kantite paran ki kekfwa pa'n ganny sans vini, me selman normalman partisipasyon i en kantite. I annan bann zanfan, zot menm ler zot vin Baby Gym, pa kapab fer nanryen. Lafreyer i la, zot pa kapab combine bann pti legzersis ansanm ek kanmarad. So zot ganny sa sans pour zot aprann throughout the year. Apre nou fer bann dernyen progranm parey ou war ozordi, ki zot kapab manage, montre paran really ki zot aprann toulezour ler zot vini. Mon konsey pour bann paran se les marmay zwe. Pa bezwen kit marmay dan lebra pour dir, "Ay, i pa kapab fer." Marmay i annan en kantite talan kan ou war zot tipti. Progranm Baby Gym pou repran an Mars lannen prosenn. E i paret ti byen gou. E se avek sa size sport ki nou ariv alafen nouvel. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.